Ntanya go understand naki Omonene akonyara goikerania ebinto ebinge sana, buna risase kobara ekemambia naende riaika marogoba rimaete chinsa mpaka rikogenda riasira. Engaki nero oye embura, engaki nero oye omorakera. Rituko ndiiya embura egotwa, ekero abanto batakeire kogenda mogondo, basamore, na omogaso oro ogwoka, naria bararusie chindagera mogondo. Naende ekero ebinto bitakeire kwama, omonene oywo oywo oreta embura yatwa, chinsana ko nchimaete chingaki chigosoka, chipara chikobwatia, kera eng'iti ere orosana, emambia nchiri kogenda mogondo lakini nkonyora chire endagera, ebinto ebi bionsi pi, na omonene oywo oywo ogoikerania kera rituko. Naende omonene oywo oywo agantonga inche nkaba omouko, ntanyare gwekorera kende gionsi. Akamanya kombeka ang'e borwa ase ntabwate nonye na omonto ong'anchete, otagete nkore ebinto biria ntatakeiri gokora esaidi tinkonyara korora nsibe monto ebinto gose nsibi chianga. Eki nakio egento ntanya ntanya konyara ko understand naki yabete mpaka inche ngwetere ebinto ebi bionsi pi. Omanyete neba ekere mama arenge moyo, obogima bwane mbwarenge iga nonye na omwana oyo ominto ogonkorera ebinto ebi bono iga, timanyeti nki kiabete. Lakini mama agaika nere agasira. Ekero omonene oye agokwarera mama ominto asire manye gotigara ginchandegete tindamanya nki eke inche nakorete ngochandeka iga korwa naiboretwe tari korora nkorora, tari kende manyete, tari kende ndanyare gwekorera. Tinanya komanya, nachandekire, nachandekire tinkagereti gose abanto ngoetera bare ebinto ebi naeteire. Kera rituko ria obogima bwane na emechando. Onde taiyo ogonkonya. Rora, inche amaswali aya okomoria tinkonyara gokoiraneria, naende timaeti ekero kimaete buna Nyasaye namaete kera ring'ana, naende. Nere omaete inki kiagerete okaba omouko. Nyasaye nobokumia, nabo oranyore gokoboka nonya mambia onyore gokorora Moraa Nyasaye namaeti kera ring'ana lakini ase oyo ogoetera pore tari tari gwancha kwao. Nki oroche atare ko- kondinera nonya ne chinchara, nki oroche ngokora chinchara atare kong'a nonya na amaiso. Inche tinkonyara gokoiraneria maswali okoboria Moraa gaki. Are kong'a amaiso gokang'u tichandegete. Lakini Nyasaye nobokumia namaete namaete kera egento. Nonya na ebuku nabo egoteba, ebuku nabo egoteba buna Nyasaye tagokoa gento otanyare koimokia. Ekero Nyasaye agokoa nonya na oborema, agokoa nonya na ewalking style, Moraa, Nyasaye namaete, inche nonye nabo ngocha kobarigia ngocha igaa nagokonya nonya na egasi. Sawa moraa? Inche tingogochaya buna abanto bande bagogochaya buna moiseke omino agogochaya. Sawa? Omwana ominto anchaete sairi mono, kera egento ntakeire onkorera, mochandete, inche omonyene na omochando, inche omonyene na omosigo. Gaki moratiga koirana na tari gwancha kwao, tari gwancha kwao Nyasaye ogotongete iga. Nki ochare gontongera iga, nki are gontongera iga. Abwo aro gaki tinkonyara gokoiraneria moraa, gaki tinkonyara gokoiraneria, tiga korera gaki moraa, tiga korera gaki. Ngokoriga ongasi buna ebunda namanya koitwa. Nagotebirie ninche inche aro nagokonya nonya na egasi, nkoba nkoboka iga onye na ebinto nagokonya gosibia na echianga. Ndagatiga korera. Narosire kwerera kera rituko narosire. Rigwancha kwao, twaye korera. Moiseke omino ninche mokwanera ati ogochanda. Tobose komokwanera, ngokomokwanera agocha kondusia ekwende eywo ache kong'ita bosa aye motige. Na nanarire, maete igo okondikeire kera rituko, maete egasi ntakeire gokora. Egasi ero Nabo omonene aroche igo bono, nabo nkomanya igo. Aye tori komenya igo miaka yonsi, Nyasaye namaete, nagotebia nabo okoboka naende amarogoba naro onye kwa gwatigire koba omouko. Kemunto rituko ndio ndaboke nyore ginkorora. Nyasaye namaete. Nabo nyiboire iga. Nyasaye namaete. Mara, Nyasaye namaete kera kera egento. Ng'a gaki tiga korera. Tomaeti buna nchandegete gaki tomaeti ebinto nkwe. Nagotebirie egasi yao ninche inche nagokonya. Gocha nagosiberia chianga ebinto egasi yonsi pi gocha riria agokoa, gocha nagokorera. Nchandegete. Tindagosera monto. Yao nime toragosera monto aye na omwana omuya ng'o bono Yaani orarore. omwana minto anyangete. Ama takwangeti. Ochaberi takwangeti naye oroche bo. Inki oroche tagokwera rimo mbwati mama oroche. Ntige konya gochandeka gose natwara omorembe. Aya tiga gokwana igo gaki, tiga gokwana bobe igo. Tabwati nonya mabera. Nagoteba nkomokwanera ande atige, nkomokwanera ande aa. Nkomotebia inde atige tari buya agokora. Mbuya mono. Naye bweka omosani mbwate, nki ogocha otare kobera mosubati ominto. Nagotebia Nyasaye namaete kera ring'ana. Nyasaye namaete kera ring'ana. Nabo nengochia koba mosubati omino na inche mbe omoko bono ntokonyana. Ngosaire. Pole gaki pole. Inche egasi ngocha nagokora. Inche ngosaire. Nyasaye namaete.